Muniesa apuesta fuerte por las energías renovables y ya trabaja en la instalación de 3 parques eólicos en su entorno. Bueno, el proyecto llega por parte de Enel Green, Endesa, después de haber estado haciendo unas mediciones en esta zona para controlar si era posible la ubicación del parque. Entonces en el ayuntamiento fue bien recibido. La inversión supera los 114 millones de euros y está suponiendo un auténtico revuelo en toda la zona que ve sus negocios llenos. El pueblo, pues quieras que no, hay un auge de personal que están trabajando y bueno, eso para los servicios del pueblo pues va bien, para los restaurantes, el hostal. Se pregonó por el pueblo que quien quisiera alquilar casas bajaron una lista y la gente venía, los trabajadores venían y hay un montón de casas alquiladas, porque claro, no hay espacio para todo el mundo. Un boom, la verdad que es un boom de trabajo, que es que no, ahora igual hay picos igual de casi 200 personas, de 100 a 200 personas. Y creas que no, eso genera unos buenos ingresos a la gente del pueblo. Una vez instalados, la empresa contratará al personal encargado del mantenimiento, una decena de personas que desde el pueblo esperan que se asienten y ayuden a paliar así la despoblación de las cuencas mineras. Hombre, esto sería lo ideal, claro está. Cuenta que cuando los parques estén listos, pues generarán unos puestos de trabajo. Tampoco muchos, porque son puestos de trabajo especializados. Pero estoy en contacto con la empresa que me va a proporcionar una documentación para hacer unos cursos que serán totalmente gratuitos de mantenimiento y control de estos aparatos. Yo creo que es una buena apuesta, ¿no? Tenemos el clima y necesitamos trabajo para nuestros vecinos, toda la comarca. El ayuntamiento recaudará gracias a esta instalación 3 millones de euros con los que mejorará el pavimento del pueblo y la iluminación.